GPS signal lost. Take a right. फिर 200 meters left. फिर 600 meters बाद right. And your destination will be on the left. Hey, ये फोटो याद है? 26th October, हमारी first date थी. 24th October. I remember it clearly. It was 29th October 2007. Wednesday cafe holiday. अरे वो अरोड़ा का एड्रेस यहीं तो लिखा था. अरे ध्यान से देखो, वही लिखा होगा. Flat 412. Tulip Apartments, Sector 57. Notepad second drawer. वैसे आप दोनों को भी लेना चाहिए. दिमाग शार्प रखता है, you know? हमदर्द रोगन बादाम शिरीन 100% प्योर आमंड ऑयल जो बनाए दिमाग को शार्प ताकि आप करें कॉन्फिडेंस से ग्लो.